konten Indonesia tu. Jangan terbawa-bawa dalam cerita awak tu dengan bahasa Indonesia, salah. Kenapa awak suka cakap bahasa Indonesia? Awak suka tengok cerita Indonesia? Awak suka buka TikTok tengok konten orang Indonesia ke? Tengok sama adik awak? Wah, keren. Bahasa Indonesia telah sah menjadi bahasa resmi Konferensi Umum UNESCO. Siapa sangka bahasa Indonesia sekarang resmi naik kelas jadi bahasa dunia. UNESCO udah kasih cap, bahasa Indonesia jadi bahasa ke-10 yang diakui secara resmi di sidang umum mereka. Artinya bahasa kita sekarang satu panggung sama bahasa-bahasa elit dunia. Bangga jelas. Tapi jangan salah, gelombang pengaruhnya nggak cuma berhenti di level diplomasi saja, bos. Ini udah mulai merambah nyenggol di negeri sebelah. Di Malaysia efeknya mulai kerasa. Ada anak sekolah sana, entah karena kebanyakan nonton drama Indonesia, dengerin lagu-lagu kita, atau main game bareng orang Indo, malah jawab soal ujian pakai bahasa Indonesia. Penasaran simak videonya sampai selesai, bosku. Kataan yang cikgu jumpa, berencana, rumah sakit, teman. Memanglah dalam bahasa Melayu ada perkataan teman, tapi penggunaan yang lebih sesuai adalah kawan. Kami pergi berskela bersama kawan-kawan, bersama rakan-rakan, ni bersama teman-teman. Nampak sangatlah dia memang guna bahasa Indonesia. Banyak yang cikgu jumpa dalam kalangan awak ni. Apa? Kurang-kurang sikit tengok konten Indonesia tu. Jangan terbawa-bawa dalam cerita awak tu dengan bahasa Indonesia, salah. Kenapa awak suka cakap bahasa Indonesia? Awak suka tengok cerita Indonesia? Awak suka buka TikTok tengok konten orang Indonesia ke? Tengok sama adik awak? Aku nggak bisa, kan? Kalau dalam bahasa Melayu, aku nggak bisa tu apa? Aku tak tahu, aku tak dapat. Kan boleh cakap bahasa Melayu. Kenapa nak cakap dalam bahasa Indonesia? Kita ni belajar subjek bahasa bahasa Melayu. Kita bukan belajar subjek bahasa Indonesia. Walaupun lawas ni dekat dengan Kalimantan Utara. So lepas ni kurang-kurangkanlah bercakap dalam bahasa Indonesia. Boleh? Cuba cakap dengan kawan-kawan awak, adik-adik awak dalam bahasa Melayu. Kan sedap dengar tu. Saya, awak, kamu, bukannya gue, bukannya lo. Tahu? Bahasa Indonesia dah jadi bahasa rasmi ke-10 UNESCO. Bayangkan, dengan pengiktirafan ini, maka bahasa Indonesia akan menjadi sangat terkenal. Dan saya yakin akan lebih banyak kelas belajar bahasa Indonesia akan dibuka di seluruh dunia. Wah, keren. Bahasa Indonesia telah sah menjadi bahasa resmi Konferensi Umum UNESCO. Keputusan itu ditetapkan secara konsensus dalam sesi pleno Konferensi Umum ke-42 UNESCO di Markas Besar UNESCO di Paris, Prancis. Bahasa Indonesia menjadi bahasa ke-10 yang diakui sebagai bahasa resmi. 9 bahasa lainnya antara lain bahasa Inggris, Arab, Mandarin, Spanyol, Prancis, Rusia, Hindi, Italia, dan Portugis. Penetapan ini masuk akal sih, soalnya kalau menurut Duta Besar Muhammad Umar, bahasa Indonesia kini sudah punya penutur lebih dari 275 juta orang. Bahasa Indonesia bahkan sudah mendunia dengan masuknya kurikulum bahasa Indonesia di 52 negara dengan setidaknya 15.000 penutur asing. Such acknowledgement, ladies and gentlemen, would only fortify collaboration within UNESCO but also underscore our steadfast commitment to advancing global culture, peace, and harmony, and also sustainable development. Selepas pengiktirafan UNESCO, saya juga berani jamin satu persatu pertubuhan besar dunia akan turut mengiktiraf bahasa Indonesia sebagai bahasa rasmi. Dan jangan terkejut kalau bahasa utama ASEAN nanti pun akan jadi bahasa Indonesia. Pada waktu itu, bahasa Melayu kita tak akan lagi dilihat dan perjuangan untuk mengangkat bahasa kebangsaan sebagai bahasa dunia tidak lagi akan berjaya. Sepatutnya kita teruskan usaha mantan Perdana Menteri kita dulu, Datuk Seri Ismail Sabri, yang nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Walaupun susah nak dibuat di peringkat ASEAN, boleh saja buat di peringkat lain. Namun malangnya, disebabkan kerajaan dan rakyat kita yang sangat tak patriotik ini, maka kita terus dalam kerugian yang amat.
Ada satu perkara saya nak maklumkan pada kerajaan. Usaha kita nak memartabatkan kembali bahasa kebangsaan tidak akan lagi berjaya, terutamanya dalam era globalisasi ini, kerana sepatutnya pemerkasaan bahasa kebangsaan telah dibuat sejak 66 tahun dulu. Namun disebabkan Perdana Menteri pertama Tunku seorang yang berjiwa Inggeris dan tidak ada kemampuan mentadbir, maka 66 tahun kita sengsara dengan identiti negara bangsa. Bahasa Indonesia pula dah lama dijadikan bahasa kebangsaan dan digunakan secara menyeluruh di negara mereka sejak sebelum kita dapat kemerdekaan lagi. Syabas Indonesia, anda beruntung mempunyai seorang pemimpin dan kerajaan yang hebat dan luar biasa. Kembali dalam Buletin Awal ini, perkembangan bahasa Indonesia disifatkan berbeza dengan bahasa Melayu di Malaysia. Ketua Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Indonesia, Profesor Aminuddin Aziz menjelaskan bahasa Indonesia katanya sudah jauh lebih berkembang daripada bahasa Melayu. Bahasa Indonesia ini sudah jauh berkembang ya dari bahasa asalnya, bahasa Melayu gitu ya, dan sekarang sudah bisa unjuk diri gitu sebagai satu bahasa yang stabil gitu ya, dan berkembang dengan sangat sehat gitu. Nah, penuturnya sendiri gitu ya, itu sudah banyak sekali tentu saja bila dibandingkan dengan penutur bahasa Melayu yang menurut catatan riset dari etnolog misalnya ya, di bulan Desember 2021 etnolog ini menerbitkan laporan penutur bahasa Indonesia itu ada 199 juta. Sementara penutur bahasa Melayu ya, itu 19 juta. Ya. Jadi ini perbedaan yang sangat jauh. Kalau misalnya ada klaim, ya ada pernyataan bahasa Melayu digunakan oleh 300 juta orang. Ini tanda tanya besar. Melayu yang mana? Bagi kami tidak bisa itu. Ini adalah bahasa Indonesia, ya, gitu. Yang mungkin penduduk Indonesia katakanlah 278 juta, katakanlah 220 jutanya atau 200 jutanya bertutur bahasa Indonesia. Mungkin sisanya ya boleh bahasa Melayu yang ada di Malaysia. Tapi jumlahnya juga kan penduduk Malaysia mungkin tidak sepertiga penduduk Indonesia gitu kan ya. Boleh nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN, tapi persoalannya bahasa Melayu versi mana? Versi Malaysia atau Indonesia? Yang ini kita kena jelas ya. Walaupun kalian mengatakan akar bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, namun slang dan perkataan serta ayat mereka sangat berbeza dengan bahasa Melayu versi Malaysia. Jadi bahasa Melayu versi negara mana yang akan jadi bahasa Melayu kedua ASEAN? Kalau tanya saya rakan, bahasa Melayu versi Indonesia lebih layak. Sebab apa? Sebab bukankah pemimpin dan rakyat Malaysia sendiri terhegeh-hegeh menggunakan bahasa Melayu versi Indonesia? Bukankah sudah ada sebenarnya banyak saja perkataan Melayu Indonesia yang sudah dijadikan sebagai bahasa Melayu kita, dah sampai masuk dalam kamus kita lagi tu. Anda pun tahu kan perkataan-perkataan tersebut. Saya tak nak sebutlah benda tu. Dalam keadaan kita yang menyembah bahasa Melayu versi Indonesia, apa kau ingat kerajaan Indonesia nak bersetuju jadikan bahasa Melayu versi Malaysia sebagai bahasa ASEAN? Memang taklah. Sudah tentulah mereka nak jadikan bahasa kedua ASEAN tu bahasa Melayu versi Indonesia. Bahkan mereka takkan setuju istilah bahasa Melayu tu sendiri. Mereka mesti nak tukar istilah tu sebagai bahasa Indonesia. Kedua, kita kena terima hakikat ramai pemimpin dan ahli politik negara kita Malaysia ni tak boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik. Anda sendiri tengok kan dalam persidangan Dewan Rakyat. Tengoklah betapa teruknya bahasa Melayu mereka. Nah sekarang, kalau tiba-tiba lah kan ada persidangan ASEAN dengan pihak Indonesia, Singapura, Brunei, dan waktu tu kita kena guna bahasa Melayu, dan yang akan jadi wakil Malaysia nanti adalah dalam kalangan pemimpin kita yang tak fasih dalam bahasa Melayu. Kalaulah dia sendiri tak fasih bercakap bahasa Melayu versi negara dia sendiri, apa kau rasa dia boleh faham ke apa pemimpin Indonesia bercakap dalam bahasa Melayu versi Indonesia? Haramlah dia tak faham, dan sudah tentulah secara automatik akan ditukar ke dalam bahasa Inggeris. Jatuh maruah kita. Jadi dari sidang UNESCO sampai ke lembar jawaban anak sekolah Malaysia, bahasa Indonesia udah buktiin kalau dia bukan cuma alat komunikasi saja, tapi juga simbol pengaruh budaya.
Status resmi di dunia bikin posisi bahasa kita naik kelas. Sementara di level akar rumput, dia pelan-pelan menguasai telinga dan lidah orang di luar negeri. Dan mau mereka akui atau enggak, itu bukti kalau Indonesia punya soft power yang enggak bisa diremehkan. Kalau cikgu-cikgu di Malaysia udah pusing gara-gara muridnya jawab pakai bahasa kita, siapa tahu besok giliran mereka malah ikut bangga. Karena pada akhirnya, bahasa bukan cuma soal kata, tapi soal identitas dan kekuatan. Jadi, terus pakai bahasa Indonesia dengan bangga, karena siapa tahu, beberapa tahun lagi, dunia nggak cuma kenal kita dari Bali atau rendang, tapi juga dari cara kita berkata. Nah, kalau kalian setuju kalau bahasa Indonesia ini memang pantas diakui dunia, jangan lupa kasih pendapat kalian di kolom komentar. Tekan tombol like-nya kalau kalian bangga sama bahasa kita. Dan pastiin juga subscribe biar nggak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Dan ingat, tetap bangga jadi orang Indonesia